And you know what? For all that I'm here making jokes, Faye, or should I say Anung, has let this child hold her hand for a really long time. On a more serious note, you're not exactly pushing her away. หนึ่งรับรู้แล้วขอเขาอยู่ด้วยเนาะ Hell to the no. Hell to the no. Stay with who? You get thee behind me, Satan, okay? Not today, Satan. All right? Not today. Hello, what is up, my beautiful people? It is your girl, AMA, aka Amma. Welcome to the AMR, a one-stop shop for amazing book, movie, series, reactions, and reviews. Okay, darlings, so the time is finally here. I am about to react to Blank the Series, Season 1. Okay, a lot of you have told me that I'm going to enjoy it. I know Blank the Series is sort of set in the same universe as The Gap, and I think it was dealing with Sam's older sister. So I'm looking forward to watching it because, you know, we love the Thai jails as well. All right, so without much ado, let's go. Let's get it. Yes! Yo, has anyone seen my reaction to, I think it was Miss Thailand, like the actual pageant? Okay, that like Shah was in and Fa was in, and Faye appeared as like a guest queen. Yo, Faye is gorgeous. Wait, P5. P5 is gorgeous. Oh, that's you, bro. Okay. Ice? I'll see. Her name is actually Ice. Oh, I like that. It's fun. Yo, skin flawless. She's getting married to a man, I guess, by the hesitation. Smash rainbow. Stop, don't look directly at me. ไม่มีใครจะเหมาะสมกับคุณเท่าผมแล้วไม่ว่าจะเป็นฐานะการศึกษาแล้วผมก็ไอ้เชษมึงจะไปเจอเจ้าสาวตอนนี้ไม่ได้นะเว้ยโบราณเขาถือเฮ้ยแป๊บเดียวก็ได้เจอกันแล้วหรือเปล่าวะใจร้อนไปได้ฉันมีเรื่องจะต้องคุยกับคุณหนึ่งThat's a grandmama. ไม่มีมารยาทบอกกี่ครั้งแล้วให้ระวังกิริยา 3ขอโทษค่ะแต่ That's up. คุณหนึ่งหายตัวไปแล้วค่ะ Get up on the real Sam. It's okay. คิดอยู่แล้วว่าคุณหนึ่งจะต้องก่อเรื่อง
อยากจะรู้นะว่าจะไปได้สักกี่น้ What do you mean by you knew it? If you knew that she didn't want to get married, what the hell were we all doing here? Throw him. ไอ้เชษโทรเถอะคุณหนึ่ง หม่อมหลวงชาติกำเนิดอันสูงส่งทำให้ชีวิตเราแตกต่างจาก Wow, literally runaway bride. สูงส่งจนอยากจะหนีให้ไกลจากมัน You running after her like she's like some escaped thief or like some mobster victim. What are you planning to do? Kidnap her? Like, let her go, bro. She's literally running away from you. คุณหนึ่ง เชี่ยเรื่องใหญ่แล้วมึง No shit. I mean, I'm of the belief that it's better to realize someone is wrong for you at the altar than to never realize it or to get married. But it is kind of it's a hard thing to do to someone, and my heart always goes out to the other person who's left behind to explain to like their friends and family why their wedding isn't coming on. It's such an embarrassing position to be in. And this girl looked at him and smirked like, yes, I'm finally จน free. เราเชื่อว่ามันไม่มีใครเหมาะสมกับเรา ในเมื่อบนโลกนี้ไม่มีใครคู่ควร I can see her grandma doing that. Like, no one is ever good enough. กับเรา เราก็ไม่คิดจะรักใคร ไม่มีทาง ๆอันหนึ่ง Wait. Okay, wait. I think I've heard people say this. Okay. So, y'all have told me that it's also sort of like an age gap relationship. How old are we talking? Because this kid looks like 16. What kind of gap are we talking about here? ไม่คิดว่าเราเจอหน้ากันบ่อยไปหน่อยหรอ ไม่เห็นจะบ่อยเลย เจอกันวันละไม่กี่ชั่วโมงยังน้อยไปด้วยซ้ำแล้วนี่จะเก็บร้านหรือยังมาเดี๋ยวเขาช่วย ไม่ต้อง ทำไมไม่อ่อนโยน Because you're a child. หงุดหงิดแล้วใช่ไหมะ ไม่รีบกลับบ้านไปทำการบ้านอ่านหนังสือสอบเหรอคะ What is happening? Wait. What is, because you got me, I gotta do the comfort hug. What is this? What do y'all have me watching? Okay, I'm gonna let it play. Okay, I'm gonna. She looks like she's in high school, and this is a grown ass woman. A very fine grown ass woman, but like, what we. แม่แต่หนูก็พูดเรื่องสอบเหรอเบื่อ No, are you expecting her to pamper you? เนี่ยว่าจะมาหาหนึ่งให้หายคิดถึงซะหน่อยนันมาพูดเรื่องเรียนอีกแล้ว แล้วจะให้เราพูดเรื่องอะไรอ่ะ ก็ตัวยังเป็นนักเรียนอยู่นี่ Yeah. แล้วพูดเรื่องของเราไม่ได้เหรอ อย่างอันหนึ่งรักเขาอะไรอย่างเงี้ย What are we doing? What are we talking about? I can't even appreciate how 5P Faye is because I'm just like, what is happening? กลับบ้านไปได้แล้วไป ไม่กลับ โอ๊ย มีอะไรก็พูดมา
I mean, I feel like she did say it. Like, she's here for you. ถ้าเขาพูดแล้ว เขาจะถือว่าอันหนึ่งรับทราบแล้ว แล้วอันหนึ่งก็ต้องรับผิดชอบในฐานะผู้ฟังนะ ทำไมเราต้องรับผิดชอบด้วย Because you're the father of her child. Oh, I can't even make the joke. It sounds wrong. Oh no. What's โอ้ย มีอะไรก็พูดมา เขากำลังหนีออกจากบ้าน to where? With who? เฮ้ย ในเมื่อ And you know what? For all that I'm here making jokes, Faye, or should I say, Anung, has let this child hold her hand for a really long time. On a more serious note, you're not exactly pushing her away. หนึ่งรับรู้แล้ว ขอเขาอยู่ด้วยเนาะ Hell to the ไม่ได้ no. Hell to the no. Stay with who? You get thee behind me, Satan, okay? Not today, Satan. All right? Not today. Do you know the responsibility it is to have a child under your roof? Anything that happens to that child is on you. Anything. Let her have just some kind of allergic reaction, fit, anything is on you. And a child who's holding you like this in my house at night made my voice go all high. Hell to the no. พูดยาก ไม่เอาอ่ะ เขาไม่กลับ ถ้าหนึ่งไม่ให้เขาอยู่ด้วย งั้นเขานอนหน้าหอก็ได้ ตามใจ ตามใจแปลว่าให้เขาอยู่ด้วยแล้วใช่ไหม นี่เราพูดจริงๆนะเลิกวุ่นวายกับเราสักที มันน่ารำคาญ You don't seem annoyed. You seem very indulgent, actually. อย่าให้ถึงขั้นที่เราต้องย้ายหนีเลยนะ Oh, wait. Don't let it get to the point where I have to move away. Which means everything she just did is not enough for you to separate yourself from her. That means you're fine with everything that happened. It hasn't reached your threshold yet. What? What?ไปได้แล้ว What is this? Is this like a big sister crush type thing? Like, is she like her friend's daughter or something? Like, does she have like a family relationship with her where it's like she's tolerant of these things because like there's some other affection from somewhere, you know what I'm saying? Like, is she like her friend's kid, or like how do we actually? Don't tell me, I'm sure I'll find out. เขาอะไม่เหมาะกับเป็นพนักงานเงินเดือนทำงานงกๆไปวันๆหรอกนะ แต่สามก็เป็นพนักงานเงินเดือนทำงานงกๆไปวันๆนะคะคุณหนึ่ง เธอเติมคำว่ารักลงไปข้างในเธอเติมคำว่ารักลงระหว่างหัวใจ Oh, beautiful house. Love troubles. Okay, go home. Drink some soup. Get in your PJs. Do your homework. Go to bed now. Girl. The school uniform and everything. Oh my god.
Another grandma. วันนี้มีประกาศคะแนนใช่ไหม ค่าเช่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจัดการให้ เงินแค่ 8,000 ยังจะผ่านไปพรุ่งนี้อีกเหรอ เราบอกว่า My phone is being used to record. How much is 8,000 baht? Is it a lot? พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้สิ เราไม่เบี้ยวหรอกหน้า Tomorrow. ก็ทำให้ได้อย่างที่พูดละกัน อย่าเล Wow. ทอีกล่ะ Just gonna swan away from your landlord like that, she said. ค่ะให้คุณหนึ่งยืมเงิน3จ่ายค่าห้อง เขาก็กำลังจะเอาภาพไปขายที่แกลเลอรี่อยู่นี่ไง เดี๋ยวเขาได้เงินมาเขาก็คืนตัวเล็กน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก 3ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นค่ะ3ห่วงแต่ว่า ถ้าวันหนึ่ง3เกิดเป็นอะไรขึ้นมา Your younger sister telling you, I'm worried that if something happens to me, I don't know how you will survive, is disrespectful. Kanung, you have to get your life together. What is หนึ่ง this? จะอยู่ยังไงคะ ก็ถ้าตัวเล็กเป็นอะไรขึ้นมา สมบัติทุกอย่างของตัวเล็กก็จะเป็นของเขา 3ไม่ได้ล้อเล่นนะคะคุณหนึ่ง จริงๆเพื่อน3หลายคนน่ะอยากได้ตัวคุณหนึ่งเข้าไปทำงานที่บริษัทมากเลยนะคะ เงินเดือนก็ดีมากด้วยนะคะ เขาอะไม่เหมาะกับเป็นพนักงานเงินเดือนทำงานงกๆไปวันๆหรอกนะ แต่3ก็เป็นพนักงานเงินเดือนทำงานงกๆไปวันๆนะคะคุณหนึ่ง เดี๋ยวเขาได้เงินมา เขาจะคืนตัวเล็กทั้งหมดเลย 3ไม่ได้มีปัญ Is หา to like แป๊บนึงนะตัวเล็ก Is it like an endearment? ทั้งหมด 72,000 นี่คุณหนึ่งจดไว้จริงๆเหรอคะ ยืมก็คือยืม 20,000พอไหมคะ 8,000 ก็พอ แล้ว คุณหนึ่งจะกลับวังเมื่อไหร่คะ Palace. Oh! So that's ขอโทษนะตัวเล็ก never. Okay. You ain't never coming back? Okay. Are those Gucci earrings? โดนวางสายใส่อีกแล้วล่ะสิ เงินน่ะไม่ต้องโอนไปให้นะ ถ้า3ไม่โอนแล้วคุณหนึ่งจะอยู่ยังไงคะ อยู่ไม่ได้เดี๋ยวก็กลับมาเองแหละ So the grandma is a manipulative witch, huh? Using Sam to get to Nung? อยากออกไปอยู่คนเดียวกับอาชีพวาดภาพบ้าๆนั่น ก็ให้มันรู้ป่ะ ถ้าไม่มีเงินจากคุณ3ความดื้อของคุณ1จะอยู่ไปได้สักแค่ไหน แต่นี่มัน 4 ปีแล้วนะคะย่า You think she's just being stubborn? Like, you think that's all ออก it ไป is? ได้ละเดี๋ยวย่าจะพักผ่อน See, I hate it when parents use money as a way to control their children. Like, I know that you depend on me for this, so I'm going to leverage it over you. So do what I say because I'm the one giving you money. It's a despicable thing to do. And all you're going to do is push them to find a way to live without you. And then you'll have nothing. You won't have goodwill, you won't have affection, and you won't have control. Like, your job as a parent or grandparent or guardian is never to leverage your ability to take care of your kids over them to get them to do what you want. Like, that's just Samsung. It's so fun to go from seeing iPhones to like seeing Samsungs. โห 20,000 เลยเหรอตัวเล็ก ขอบใจนะ Oh, she sent it and she sent a big deficit. I see you, Sam. Whoa, what happened to you? You draw? Did she draw you?
ทำไมยังไม่นอนอีก หนึ่งอ่านหนังสืออยู่ That was so aggressive. What's your problem? ค่ะยาย หนูอ่านหนังสืออยู่จริง รู้ใช่ไหมว่าถ้าโกหกยายแล้วจะโดนอะไร What are you gonna do? อ่านหนังสือเสร็จก็รีบนอนซะล่ะ What the hell kind of? ๆ ค่ะ Because if I have to be, I felt it, and I'm not her. If I have to be concerned about you coming close to me, that tells me that that's already a abusive relationship to some extent. Like, disciplining your kids is one thing. Even physically disciplining your kids, you know, I feel like there's a way to do that where it's not abuse. And the key is structure. The key is you know the consequences ahead of time. And so when you do the thing that invokes the consequence, you know sort of what's going to happen. With abuse, the key aspect is that you don't know what's going to trigger your abuser, right? You actually don't know what's going to get you punished or in pain or beaten or whatever. And that's what makes abuse so terrifying. It's unpredictable. There's no structure to it, right? You do the thing that they ask you to do, and then they change the rules and they punish you anyway. You know what I'm saying? So that, of course, we're talking about degree of beating. We're talking about a whole, or I should say degree of physical punishment. We're talking about a whole range of factors that separate like abuse from non-abuse. But just the way the grandma was coming closer and this girl tensed up and didn't know like what was about to happen. Like maybe because the drawing was hidden in her notes, but like I don't like that. That did not speak well for you. ยาย So you're telling her to leave you alone. She's a student, and then you're drawing pictures of her as well. Feel like that's gonna send confusing mixed messages. No. Okay. Hey. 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 ไม่ต้องหรอกค่ะคุณหนึ่ง ไปค่ะคุณหนึ่ง Is that the year 2525? Oh, yummy. Is this another sister? Is that Sam? She looks different now, so it's messing with me. ถ้าตัวเล็กจะมาบอกให้เขาไปหาย่าเขาบอกเลยนะว่าไม่ คุณหนึ่ง นี่มันก็ผ่านมานานแล้วนะคะ แล้วตัวเล็กลืมเรื่องคุณสองได้เหรอ ระหว่างเขากับย่าตัวเล็กโทษใครมากกว่ากัน ที่คุณสองต้อง I think their sister killed herself, right? ตัวเล็กเขารู้นะ ว่าตัวเล็กรักเขาแล้วก็รักย่าด้วย แต่อย่าพยายามให้เขากลับไปเลยนะ It's fair, I think.
because her grandma will only try and control her. So what's the point? She's not learned anything. อันหนึ่งใจร้ายถ้าอันหนึ่งไม่สอนเขาว่ารูปวันนี้เขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน เงียบ เธอเติมคำว่ารักลงไปข้างในเธอเติม I love this car. BMW. เดี๋ยวสิคะอันหนึ่ง ๆอะไร ก็เขาไปหาอันหนึ่งที่ตลาดมาแต่หาไม่เจอ So wait. She went out for lunch with Sam. Is she back at like her place? And this girl is at her place? How does this girl know your place? Does she live on campus? What is going on? วันนี้แต่งตัวสวยเชียว ไปไหนกับใคร บอกเขามาเลยนะ ไม่บอก มันไม่ใช่ ที่ตลาดมาแต่หาไม่เจอ วันนี้แต่งตัวสวยเชียว ไปไหนกับใคร บอกเขามาเลยนะ ไม่บอก มันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของตัวนั่นแหละมาทำไม ก็เขาบอกแล้วไงว่าเขาหนี่ออกจากบ้าน ไม่ให้มานี่แล้วเขาจะให้เขาไปไหนอะ บ้านเพื่อนตัวไง ไม่เอาอะก็โดนจับได้กันพอดีดิ อีกอย่างเกรงใจพ่อแม่เพื่อนด้วย เกรงใจพ่อแม่เพื่อน แต่ไม่เกรงใจเราเนี่ยนะ จะเกรงใจทำไมอะก็เขากับอันหนึ่งเราสนิทกันจะตาย เฮ้ย เราไปสนิทกับตัวตอนไหน Since you keep letting her pop up and touch you, like you moving your hand, but you're not giving, this is unacceptable, you're too young, don't come near me energy. You're giving I'm tolerating energy. And so she keeps doing it because you keep letting it happen. Like, why? This girl looks 18. I don't know how you are, but you're giving me 30 something. This is mildly concerning to me. ตอนไหนไม่สำคัญเพราะสุดท้ายเราก็สนิทกันอยู่ดี ทำไมชอบพูดเองเองนะ ไม่อายบ้างเหรอ เขาว่าด้านได้อายอดค่ะ ก็เขาอยากได้อ่ะอันหนึ่งห้องอันหนึ่งอยู่ชั้นไหน ห้องอะไร เรารีบขึ้นไปกันเถอะ To do what? อันหนึ่งหยุดทำไมอ่ะ รีบพาเขาขึ้นไปสิ เราไม่ได้บอกซะหน่อยว่าจะให้ตัวขึ้นไปด้วย ตัวต้องกลับบ้าน ก็อันหนึ่งบอกว่าจะให้เขาอยู่ด้วย เราไม่ได้พูดสักค ก็ก่อนที่เขาจะเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา อันหนึ่งก็รับปากแล้วอ่ะ ไม่รู้แหละ อันหนึ่งพูดแล้วจะคืนคำไม่ได้นะ ำโอ๊ยจะอะไรกับเรานักหนาเนี่ย วันนี้เราต้องวาดรูป เขาก็มีการบ้านวาดรูปส่งครูพอ Oh, ดีเลย she drew herself? จะจ้างเราวาดรูปให้ จะให้อันหนึ่งสอนวาดรูปต่าง No, หาก she didn't draw herself. สอนวาดรูปมันสอนวันเดียวได้ที่ไหน ถ้าสอนวันเดียวได้แล้วเก่งขนาดนั้น เราคงเปิดโรงเรียนรวยไปละ ไป เราไปส่ง ไม่เอาอันหนึ่งใจร้าย ถ้าอันหนึ่งไม่สอนเขาวาดรูปวันนี้ เขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน เฮ้ย เงียบ Oh my god. She's such a nuisance, bro. ถ้าเราสอนตัววาดรูป วาดเสร็จตัวต้องรีบกลับบ้านไปนะ But also, she's indulging her. ชั้นไหน ห้องอะไร มาที่เบลห้องอะไรอะคะ Are you taking this girl up to your room? Like, right now, it doesn't look like Anung wants anything to do with her in that way. But it is interesting to me that she does indulge her and she does let her sort of breach her boundary and push it in a way I suspect she wouldn't tolerate with other people. Like, she's very much allowing this. You know what I'm saying? So I'm just like, okay, but like, why? Like, what are we doing here right now? Like, why is she going up to your room? Like, if I had someone who was crushing on me and she was way younger and I was like, nah, I wouldn't take her to my room. Mm-mm. ชั้นอะไรอะ You took her outside?
Much better. Whew. Enjoying her again. I actually love the main song. Hmm. ทำไมต้องมาใกล้เราขนาดนั้นด้วย I'm so nervous right now. I'm just like, what is happening? I'm imagining if it was me in a situation and I'm just like, child, why are you doing this to me? Please, okay, go away. ก็เขาอยากดูรูปพี่อันหนึ่งวาดใกล้ๆแล้วทำไมอันหนึ่งต้องวาดรูปเขาอีก ทีตอนเขาจ้างก็บ่นเขา ก็วันนี้เราวาดรูปวิวมาทั้งวันแล้วอะอีกอย่างแถวนี้มันก็ไม่มีหมามีแมวให้เราวาดซะหน่อย She likened you to a dog or a cat. เขามีค่าแค่หมาแมวเองเหรอ แล้วของตัวเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วค่ะเป็นไงพอจะส่งครูได้ไหมคะ ก็ได้นะ แต่ถ้าตัวไม่ได้จะต่อสายศิลปะ ก็ไม่เห็นต้องซีเรียสเลยนี่ไป อันหนึ่งรอเขาด้วย How old is this girl? How old is this girl? Because she's giving 16 to 18. So I don't know like what the age of consent is in America. I should Google my phone. What is the age of consent is like 21 in America, right? I don't know if it's the same in Thailand. Like, what are we looking at here? Because I'm just nervous. My whole body is like, what's happening? My whole body is like, child, please. She's giving 16 and I'm giving concern. Okay, 18 to 21, I'm fine. I don't know what the age of consent is in Thailand, or I think America is 21. Over here, age of consent for sex is like 16. America is like 21. I don't know what Thailand is. What is she? Okay, because even if the like legal age of consent here in the country I'm at is like 16, I think it's still frowned upon, you know what I'm saying? Like till 18. And then again, it depends on how old you are. Like 18 with other 18-year-olds. But if you're above 18, 21, you know what I'm saying? Like, I feel like 21 is the generally recognized age where you can have older relationships and people still think that you're enough of an adult to handle yourself. You know what I'm saying? Run, อันหนึ่ง girl, ไม่รอเขา run. เลยอันหนึ่งใจร้ายอ่ะ เนี่ยเอาคนไม่ใจร้าย เราก็ไม่ได้ขอให้ตัววิ่งตามเราซะหน่อย เด็กอายุอย่างตัวจะมาวิ่งตามเรา ไม่เหนื่อยมากหรอก เหนื่อยค่ะ แล้วก็หนักด้วย You tell her. เขาลงโทษที่อันหนึ่งให้เขาคอยวิ่งตามอยู่เรื่อย เราก็ไม่ได้ขอให้ตัวมาวิ่งตามเราซะหน่อย I like the fact that she was able to stand up to her. That's good. That's good. She's not a pushover, and it helps the power dynamic. But notice that Anang also is carrying the things. Like she's letting herself get punished for teasing this child by letting her run after her. Like it's
Anung does something to assert sort of like, for lack of a better word, like dominance, you know what I'm saying? Like, oh, you're a child, you're running after me. And then, like, I'm not really interested in this, you know, whatever. And then the child comes and says, here, you hold this. I'm punishing you for making me run. And she's holding it. แล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่าเด็กแบบตัวจะมาวิ่งตามเราทำไม ปัญหามันอยู่ตรงไหนหรอ นี่ไม่เข้าใจจริงๆหรือแกล้งมึนข้อแรกนะคือเราเป็นผู้ใหญ่ Oh, so you know that. Okay, you know that. Because I was confused. Because you don't seem to be acting like you understand, okay, that you're an adult. And this appears to be a child. ข้อ2คือตัวเป็นเด็กกับโปโลและข้อสุดท้ายเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันชัดไหม ก็แล้วความรักมันมีกฎด้วยเหรอคะ Yes, actually, love does have rules. Love must have rules. I've never understood when people said that. Love does have rules, right? People may disagree on what rules love has, but love has rules. Love has always had rules. There are certain things you don't do. You don't sleep with your friend's boyfriend. You don't sleep with somebody's wife or husband. Love has always had rules. Let's be very for real right now. How far apart in age do we have to be? You know what? It's not about the distance. It's not always about the distance. You know what I'm saying? I feel like up to 5 years age difference is cool. You know what I'm saying? Anything around that is also 5, 6, 7 in that general sphere. But the question is, you have to reach a certain threshold, and then the age difference doesn't really matter. I feel like if you are at 21, right, the age difference doesn't really matter until the person is like 10, 12, 15 years older than you. Then it starts to matter, because even though you're 21, they're still old enough to be like your parent, and then it's weird. You know what I'm saying? So first you have to hit the threshold, and then the age difference doesn't matter. But if the age difference is big enough, it's still kind of gonna be weird. So like, have you hit the threshold, and what is your age difference? ต้องอายุห่างกันเท่าไหร่ แล้วกฎข้อไหนมันบอกว่าห้ามผู้หญิงรักกัน ใครบัญญัติ There are different schools of thought on this law, right? There are different schools of thought. But the point is, my concern is the age difference. งั้นตัวก็บอกเราหน่อยว่าทำไมเราจะต้องไปชอบเด็กอย่างตัว Fair question. What do you have to offer? ตัวมีอะไรที่คู่ควรกับเราหรอ No answer. Silence. God, that's cold. เขารักอันหนึ่ง Because she said, I love you. And that actually hit Anung. Like, that affected her. This person who said right from the beginning that she did not want to fall in love, that she wasn't looking for it. I wonder how many people have genuinely told her that they love her. Because growing up with the grandmother she grew up with, I imagine not many. I imagine that the times that she did have a relationship with someone, it was based off of things like status or wealth, and whether her grandma felt that they could be an asset instead of whether they loved her and she loved them. That's all good, you know what I'm saying? But if she's a child loves you. Congratulations. I feel like you still need to get the love of a woman, you know what I'm saying? Like, what are we doing here? เขารักอันหนึ่งค่ะ เขารู้ว่าวันนี้เขายังไม่คู่ควรกับอันหนึ่ง This is the first inkling that Anung has that she's being serious, and it's not just some, I guess, some crush, some infatuation or some teasing or some flirting. Like, this is the first time it seems like she's taking her seriously. วันเขาจะคู่ควรกับอันหนึ่งให้ได้ เขาสัญญา Oh shit, that was cute. Oh no! Wait,
Wait, she says, I know I'm not worthy of you right now, but one day I'll be worthy of you. I promise. That's romantic as bro. No. Okay. Quick question. All right. If it was you, yes, you. All right. And like this child rolled up to you and she was like, I love you. And I know I'm not worthy of you right now, but I will one day. What would you do? What would you say? Because I feel like I would have to sit her down and say, I appreciate your feelings sincerely. And I think you're I don't even know if I'm allowed to call her a beautiful girl. I don't know if that will do more harm than good, but you're a beautiful girl. But this is just something that can't happen right now. I would love for you to grow. It sounds so weird. I would love for you to grow a little bit. You know what I'm saying? And get to like 21 and then come hit me up and see if we can do something. Like, what? What are you supposed to do with this? Oh my god. Oh, so you took her out for lunch? Okay, that's gonna help clarify things. Okay, she's not gonna get the wrong idea at all.จะกินอะไรก็สั่งเพิ่มได้เลยนะ เราเลี้ยงเอง So that's the date. โห นี่กลัวว่าเขาจะมองว่าเป็นคนใจร้ายจนต้องพามันเลี้ยงเลยเหรอ พูดมาก กินไป That's a yes. Yo, is that her husband? The guy she left? เดี๋ยวเราไปห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวสิครับ He's cute though. ไม่ ที่เรียกเรา มีธุระอะไรกับเรา เปล่าครับ ผมเป็นผู้สมัครสสมาลงพื้นที่ฝากด้วยนะครับ I'm surprised. Honestly, like, if I saw somebody who left me at the altar after a couple of years, I feel like I would shoot them out. Probably. Like, what the hell? Where are you doing? What are you doing? Are you happy now? I feel like I mean, he is cute. Good. เป็นไรอ่ะ เจ็บมากเลยเหรอ ถึงหน้าบ้านเขาพอดีเลยค่ะ เขารีบเข้าบ้านก่อนนะคะ เธอเติมคำว่ารักลง What in the name of John Jacob Jingleheimer Schmidt? เธอ จ้องเราทำไม อันหนึ่งคิดอะไรกับนายผู้สมัครนั่นหรือเปล่า ฮะ ตอบเขามาสิ คิดอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่ได้คิดจะไปรับนามบัตรเขามาทำไม แล้วถ้าคิดไม่คิดมันเกี่ยวอะไรกับตัวด้วยเนี่ย เกี่ยวสิ ก็เขาชอบอันหนึ่งนี่ พูดง่ายจังเลยนะ ที่พูดมาเนี่ย ไม่อายบ้างเหรอ But you're not rejecting it. You're not rejecting it. You are by the virtue of the fact that you are not rejecting it, you are allowing it to exist. You're accepting that she likes you. ไม่อาย อันหนึ่งเป็นคนเดียวที่เขารู้สึกไม่อาย You like her too. รักเขาชอบเขาแล้วบอกไม่ได้อะมันอึดอัดเนาะ ก็เลยจะมาระบายความอึดอัดกับเรางั้นสิ เปล่าซะหน่อย แต่ก็ดี ถ้าอันหนึ่งไม่หงุดหงิดก็แปลว่าอันหนึ่งอารมณ์ดี เขาชอบ สรุปว่าดีทุกอย่างเลย ใช่ อันหนึ่งทำอะไรก็น่ารักทั้งนั้นแหละ กลับบ้านไม่ได้แล้วไปวุ่นวาย She's trying to keep a physical barrier, which I appreciate. But what is the point of keeping a physical barrier when you're not keeping an emotional one? Like, you're low-key kind of flirting with this child. Like, I don't know what? My soul, bro. She's 12.
งอแงได้ไหมเนี่ย เขายังไม่อยากกลับบ้าน You just helped her cross the แต่ตัวเรา street. ปากเราแล้ว You just helped this child cross the street. What the fuck are we doing here? What is this? ว่าถ้าเรายอมสอนวาดรูปตัวจะกลับบ้าน ไม่กลับไม่ได้หรอเขาอยู่ด้วยนะนะ นี่เป็นไรเนี่ยไม่ยอม No กลับ touchy บ้าน touchy. เดี๋ยวเรา No ไป touchy ส่ง touchy. Why are we holding her again? For what reason? For which point? For which purpose? มองอะไร อันหนึ่งคือคนที่ใช่ของเขาจริงๆด้วย อยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีพลัง เฮ้ยอย่าเกาะแกะได้ไหมเราร้อน อ๋อแต่เขาอยากอยู่แบบนี้นานๆนี่ อันนี้คือความสุขของเขาไง แต่เราร้อนไง ที่บ้านไม่มีคนให้กอดหรือไง กอดเราอยู่ได้ What? เป็นไรอะ ก็อันหนึ่งไม่ชอบให้วอลแวร์ไม่ใช่เหรอคะ อย่าทำแบบนี้ อะไรคะ อย่าประชด เปล่านะคะ ก็เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง สรุปแล้วยังไง ที่บ้านไม่มีคนให้คุยด้วยเหรอ เป็นอะไร ก็ไม่รู้จะตอบยังไง ส่วนคนที่บ้าน ก็ไม่รู้จะคุยอะไรด้วยนี่คะ I think it's just her and her grandma, right? ช่องว่างระหว่างวัยมั้ง Cute. Yes. พ่อแม่แก่มากเลยเหรอ ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ค่ะ แล้วพ่อแม่ตัวไปไหนอะ Are they alive? ไม่อยู่แล้ว Okay. You're gone? Oh god, you're gonna start feeling for this child. Okay. Okay. I can't vouch for this. Okay. So I know how old this human being is because she's giving 16 to 18. Okay. And as cute as some of this is, okay, if you're like 33 and this is a 16 to 18-year-old human being, I cannot in good conscience, okay, root for this. And in fact, I can't even find you attractive. You understand what I'm saying? Because that's a whole other topic thing. Okay? So they're gonna have to answer this question. Because I right now I'm frozen. I'm like this. My thoughts, my comments, my feelings and emotions are just like this. Okay? I'm self-comforting and I don't know what's happening. Alright, because I'm feeling vibes, okay? But I can't root for the vibes because okay. เงียบทำไมล่ะคะ อันหนึ่งเป็นคนเปิดประเด็นนะ กำลังเศร้าได้ที่เลยเร็วสิ ถามต่อ แล้วตัวอยู่กับใครอะ อยู่กับยาย อยู่กับยาย No, you have something in แค่สอง common. คนเหรอ Mm-hmm. ใช่ค่ะ มีแค่เขากับยาย แล้วหนีออกจากบ้าน ทิ้งยายไว้คนเดียวได้เหรอ เกิดยายเป็นลมเป็นแรงขึ้นมาจะทำยังไง อันหนึ่งไม่รู้อะไร อันหนึ่งก็พูดได้นี่ Oh wow, she looks sad for a second. Damn. So I guess things with her grandma aren't good at all. I feel so
uncomfortable. ค่ะ แล้วที่หนีออกจากบ้านเนี่ย เป็นเพราะว่าทะเลาะกับยาย อืม No, she didn't. หัวล้ออะไรคะ นี่เรื่องซีเรียสนะ เปล่า แค่คิดถึงคนที่เขาคล้ายตัวน่ะ แล้วทะเลาะกับยายเรื่องอะไรล่ะ สอบเก็บคะแนน แล้วเขาทำได้ไม่เต็ม okay. ยายก็เลยตี คนแก่จะไปแรงเยอะอะไร ตีไปก็ไม่เจ็บหรอกนะ เขาไม่รักกันหนึ่งแล้วเฮ้ย เป็นไรอ่ะ เจ็บมากเลยเหรอ ร้องโซเวอร์เลย ไหน Yo. ถึงหน้าบ้านเขาพอดีเลยค่ะ เขารีบเข้าบ้านก่อนนะคะ Yo, that's bullshit. Okay, so I remember that after she met the grandma, there were marks on her leg, those red marks, and I was like, what was that? Her grandma stood there and asked for the test, and when she didn't get full marks, she beat her. Look, I'm like a little light spanking to kids never hurt nobody. You know what I'm saying? A little light spanking isn't gonna, it's not gonna ruin your kids, right? But if you're beating your child to the point where you're leaving marks that stay days later, that's a fucking problem. And the reason why your child is being beaten is also part of whether or not we can say this is healthy or it's not healthy, right? Why is your child being beaten? Because she didn't get full marks in a test? That's not a personally, right, I'm like spanking and stuff like that, that's something you do up to like 4 or 5 years. And the entire idea of spanking isn't to hurt your child, it's just to let them know that there are consequences. So if mommy says don't do X and you do Y, X is the consequence. It's just a way of communicating that lesson so that you don't need to, how do I say it? So that they sort of understand the concept of consequences, right? Where I come from, when we talk about spanking, you have a kid or a toddler or whatever, a child that's like doing something they're not supposed to, and you tell them to stop and they don't want to stop. People take 2 fingers, literally 2 fingers, and they're like, "Pa," you know what I'm saying? It barely hurts, but the child sort of feels the intention and it feels, that they're being corrected, and there's a whole bunch of tears, and then they regulate, right? Because they don't. What it is that they don't actually want you to sort of be upset with them or be mad at them or whatever, right? 2 finger tap, bap, that's it. There are places in my country like Ghana where the beatings are more serious. Like in boarding school, you can have more serious beatings. Even at home, like some people actually get whipped with like a cane, right? But as far as I know, even the people that get whipped, even the people that get caned, right? As far as I know, it's not enough to leave the kind of marks that I'm seeing on this girl. I don't remember ever seeing something like that. You understand what I'm saying to you? So it's like, it's pain in the moment, but then it's whatever. I feel like if you're beating your child hard enough to leave those kind of marks for a test, that's fucked up. That's fucked up. What I've seen someone do close to me that got them like a beating, like caning, is I think they got angry and then they punched a hole in the door. You understand what I'm saying? And for that outburst of anger, for that explosion, I think that's what I remember them getting caned for. Maybe other things, like if you lied and like snuck out or some shit like that. You know what I'm saying? No one I know has been beaten for a test. And even if they were beaten for a test, it would not be to this extent. I'm sorry. I've gone on about this a long time. I'm just trying to sit here
and formulate a family life where you have to go to school and be afraid to come home because not that you did badly, but you didn't do well enough, and so someone is going to physically punish you for that. I'm just in shock. ขาไปโดนอะไรมา หกล้มค่ะ And I'm a person who lives in a place where we do physical punishment. It's not like I demonize physical punishment or I think physical punishment is the most terrible, abusive thing ever. No, I feel like there's a way, there's a time, there's a place to regulate that, right? But this is crazy. แต่ว่ามันไม่ใช่แผลหกล้มนะ ต้องรีบไปแล้วค่ะ Oh, the grandma, that's a... you add that to her reaction to her grandma, and I'm like, that's motherfucking abuse. If the child is still afraid of you after the incident, after the punishment, and she's flinching, bro, that's crazy. She's in a hotel? Does she not have a house? คุณหนึ่งต้องได้คะแนนเต็มเท่า Y'all motherfuckers make me wanna fight. Why? What do you mean by you need to get full scores only? It is a scientific impossibility. If you get 99% over 100, you're beating the child? Screw you. Screw you. That is such an unreasonable expectation. Anytime you punish your child for unreasonable expectations, unreasonable reasons, you take away the fairness, the justice. And if there's no fairness in it, guess what the fuck that is? That is abuse. Oh my God. นั้นจำไว้ Yeah, no. No. I might stand there and take a beating for something I've actually done wrong. I will not let you beat me for getting good scores on a test just because you don't like how well I did. I will fucking break that fucking ruler. I swear I will. What? Break it. Why are you just standing there taking this shit? Break it. Yo. Do you know what it takes to hit somebody with a blunt object enough that it's rubbed the skin raw and it's made a wound? What the fuck are we doing? In the same fucking place? What, has it healed now? Because otherwise it'll be visible. Bro. Okay. Anang is acting like she got caught by her girlfriend, which is what confuses me. Okay. Alright. Okay. You know what? I love this. I'm in this. Ooh. Ooh. What is her age? What is her age? I reserve any movements in favor of this ship. Okay, they have to answer that in series. Okay, in series. Don't tell me in the comments. Answer it in series. I want to know before I start shipping anything. Oh, BMW, it was. Okay.
This has been my reactions of like the series. Season 1, episode 1. Oh my god. The beating took me for a loop. It just made me very upset. It made me very, very angry because children are precious things, right? And children need to be guided, taught, valued, cherished. They do need to be corrected, right? And I stand by the fact that sometimes physical correction can be a useful tool, right? Different people are going to see differently with me based on how we grew up. But I feel like if you're going to apply physical correction, it should not be in anger. Yeah, you understand what I'm saying? You don't do it when you're angry. You let yourself cool down. You don't do it arbitrarily. You don't do it for just any random thing. You just jump up. No, there are pre-established rules. Your child knows this is what I do that earns me this level of punishment. And then of course, if there's follow through, it's acceptable. It's just a concept. It's a way to communicate an idea that there are consequences to actions. Unpleasant consequences to unpleasant actions. Your goal isn't to hurt the child. Your goal isn't to leave fucking marks. Your goal isn't to leave bruises and scars. What the fuck is wrong with you? This made me so upset. I'm rambling because I'm just, So this has been my reaction. We're in this. I love it. Okay? The only thing I need them to do is tell me how old, what's her name? How old Yoko is in this, right? Because they have chemistry. What I'm confused as to how this adult is allowing this child to just raise her up. Like, what are we doing? You're 30-something, woman. Snap out of it. Okay, I'm going to episode 2. Okay, I'm going to episode 2 because I want to see what's up. So, without much ado, I will see you all later. Mwah. Okay, let's go. Let's see what all this is about.